Oke, halo Sobat Laguna, kembali lagi ya ke channel YouTube-nya Hakuna Motorsport. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya channel YouTube ini agar kami tetap memberikan konten-konten terbaik dan promo-promo menariknya untuk Sobat Laguna. Oke, kali ini ada mobil Honda New City ya. Ini saat spesial sekali tentunya. Ini paket lengkap ya, akan pasang velg, lowering kit, dan juga beberapa rare item dari SR. Langsung aja ya, kita review terlebih dahulu untuk velgnya. Kita gunakan velg HSR Load Ring 17 dengan lebar 7,5 inci untuk bagian depan dan 8,5 inci untuk bagian belakang, dengan PCD 4/100 sampai 114,3 dan ET 45 untuk bagian depan dan ET 35 untuk bagian belakang, dengan varian warna silver matching lip. Dan ban yang digunakan adalah ban Accelera PIR ukuran 215/45 di ring 17 ya. Tadi juga sudah kita pasang dan kita isi nitrogen tentunya ya, dengan tekanan 35 PS dan dilanjut proses balancing. Oke, sebelumnya kita bongkar terlebih dahulu ya velg lamanya. Langsung kita review terlebih dahulu ya. Item selanjutnya yaitu ada centering hole ukuran 5673 dan tentunya menggunakan lowering kit standar New City. Ini sudah PNP ya, tinggal kita pasang aja. Sangat keren sekali ya. Lanjut kita lihat aja ya proses pencopotan lowering kitnya yang lama, kemudian kita pasang aja. Oke, tadi juga sudah kita copot lowering kit lamanya, tinggal kita pasang aja ya, kurang lebihnya seperti ini. Oke, untuk Sobat Laguna yang cari ikutan velg HSR ataupun ban berkualitas, dan untuk yang cari item-itemnya seperti lowering kit ini untuk segala jenis mobil ya, hanya di Hakuna Motorsport. Banyak sekali promonya, jika Sobat Laguna bisa berkunjung langsung ke toko kami ya di alamat Jalan Lejen Panjaitan Kebon Sari Sumber Sari Jember Jawa Timur. Dan sebagai pemanis untuk mobil Honda New City ini, kita tambahkan baut velg HSR Latnat di kunci 19 drat ya, dengan varian warna chrome dan merah candy tentunya. Ini sudah include dengan kepala kuncinya. Harganya sangat terjangkau sekali. Datang aja langsung ya ke toko kami, dan juga bisa kunjungi marketplace kami. Kami ada di Tokopedia, Shopee, Facebook, dan Instagram. Oke, tadi juga lowering kitnya sudah kita coba dan ternyata masih ketinggiannya sama, jadi kita ganti ya dengan lowering kit milik Honda Jazz ini dengan varian warna merah ya, tadi warna biru, jadi kita ganti. Ini sedang pemasangan centering, kemudian kita pasang aja baut velg HSR Latnat HSR ini ya. Kemudian kita kencangkan semua baut velgnya. Jadi setiap pembelian velg dan ban di Hakuna Motorsport sudah gratis pasang, balancing, nitro, dan spooling dari komputer. Kurang lebih seperti ini bosku. Ketinggiannya hanya 4 jari ya, dan 3,5 jari lah kurang lebih untuk bagian depan ya, yang sebelumnya dari 5 jari lebih untuk bagian belakang ya, dan tidak saya video waktu itu, jadi mohon maaf ya. Oke, langsung ya kita naikkan aja untuk proses selanjutnya, yaitu proses spooling. Oke, kita skip aja ya, dan langsung aja kita lihat seperti ini tampilannya. Sangat mewah sekali ya, dan keren sekali tentunya New City dengan velg HSR Load Ring 17 dan pasang lowering kit tentunya ya, yang sangat bikin tampilannya ini agak ceper ya. Kurang lebih seperti itu saja ya review dan proses pemasangan lowering kit dan pemasangan velg HSR Load Ring 17 ini beserta item-itemnya ya, seperti
baut velg Racing SR dan centering hole ukuran 5633 untuk standar UCT. Kurang lebih seperti itu saja ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya channel YouTube ini. Terima kasih dan sampai jumpa kembali.